Shwmai, croeso i gyfadran y Gymraeg a Llythrennedd. Mrs Hatcher dwi, pennaeth yr adran, a dyma'r tîm o athrawon talentog sy'n cydweithio â fi. Dwi am eich hebrwng chi nawr am wac fach o gwmpas ein cyfadran. Dewch i weld beth da ni gynnig i chi. Meistrolwch y sgiliau allweddol mewn amrywiol ffyrdd o fewn y dosbarth ac yn allgyrsiol gyda ni. Gweithgareddau a gwersi hwylus, dadlau a mynegu barn, deall tafodiaeth, actio a chwarae rôl i enwi ond rhai. Byddwch yn dysgu i garu llenyddiaeth ein gwlad trwy destunau cyfoes a chlasuron, nofelau, cerddi, dramau, teithiau a gweithdai gan lenorion enwog. Deiffiwch i fyd y dychymyg a dathlwch eich creadigrwydd, barddoniaeth, rhaglenni radio, cerddoriaeth a datblygu syniadau newydd. Byddwch yn rhan o'n llwyddiannau adrannol, yn academaidd, yn eisteddfodol neu'n lenyddol. Dathlwch eich Cymreictod gyda ni. Eisteddfod ysgol, dydd Gwyldewi, diwrnod Santes Dwynwen neu'r Cwsg Mawr. A byddwch yn rhan o'r 70% o boblogaeth y byd sy'n siarad 2 iaith neu fwy. Byddwch yn ddwyieithog. Odi wir, mae'r Gymraeg yn fwy na gwersi mewn dosbarth ac yn fwy na ffwnc. Mae tanio'r dychymyg yn ehangu gorwelion, yn ffordd o fynegu ein hunain ac yn allwedd i ddeall y byd. Ac yn fwy na hynny i gyd, i ni yn Nhregaron, mae'n ganolbwynt, yn galon i Ysgol Henry Richard. Mae dosbarth llyfrau sgrin wrth gwrs, a gwersi, athro, taflen sgwrs. Ond cerbyd yw yr rhain i gyd, i'ch hebrwn draw i arall fyd. Eich meithrin chi i fyw a bod yn Gymru balch. Dyna nod. Oes, mae mwy na phedau'r wal i'r iaith. Dewch gyda ni. Dewch ar eich taith.